SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US, Seychelles United Movement, SUM, Seychelles People's National Movement, SPNM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Parti Laliberte, IBT. Premye progranm i par United Seychelles, US. Trust the process, nou frer ek ser aviv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. Depi dernyen eleksyon Oktob 2025, lepep Seselwa in eksprim zot klerman e avek konviksyon. Zot in fer konfyans United Seychelles pour diriz nou pei, par donn sa parti en mazorite dan Lasanble e Laprezidans anba Prezidan Dokter Patrick Herminie. 8 mwan pli tar, kwa ki'n sanze? Ki mannyer pei pe ganny dirize konpare avek sa dernyen 5 an anba ladministrasyon LDS? Mon vwar ki pei pe byen ale e mon remarke ki bann dimoun osi annan plis lazwa de viv lo zot figir. Mon satisfe lafason pe ganny dirize. Nou pa bezwen desann anvil pour kriye. Se sa listwar en gouvernman ki pe konsantre tou son zefor lo delivre pour son pep, anmenn stabilite e met dimoun e son pep an premye. Nou pa kapab donn dimoun larzan ki pa travay ditou, bezwen travay pour ganny. Sinon, si par egzanp ou asistan pa ase, ler ou zwenn ansanm, i pa ase koste ansanm, la ou sosyal i ed ou. Ler United Seychelles ti retourn dan lofis, i ti erit en pei ki ti pe fer fas avek bokou defi. Bann atrosite tel ki bann masak dan prizon le 5 e 6 Desanm 2023, e problenm sosyal ki ti'n pase pandan sa dernyen 5 an, ti'n kit en pep avek en laswaf pour sanz direksyon nou pei. Fraz kle ozordi se "Trust the process". Fer konfyans sa prosesis sanzman e renouvelman. Byen boner, gouvernman ti delivre lo son promes 100 zour, kaste dan en kontra sosyal avek lepep Seselwa. Sa ki'n enpresyonn lepep Seselwa, se ki ler lager dan Gulf ti arive, olye donn tou sort leskiz, sa nouvo ladministrasyon ti swazir aksyon. E dan son premye ladres dan Lasanble Nasyonal, Prezidan Dokter Patrick Herminie ti prezant en progranm santre otour ranforsi gouvernans, devlopman sosyal, loportinite ekonomik e reform enstitisyonnel. E mesaz ti kler. Gouvernman i bezwen travay pour bann fanmir Seselwa. Gouvernman i devret reste alekout son pep e gouvernman i bezwen delivre. E delivre, gouvernman pe delivre. Enn bann gran diferans ant ladministrasyon United Seychelles e ladministrasyon LDS, se ki bann polisi ladministrasyon United Seychelles i met dimoun o sant tou devlopman e polisi. For the many, not the few. Mwan, mon war pei pe mars byen. Konmsi mon war li pe ale byen, i oke pour mwan. Lopozisyon souvan pe tant pour penn en portre ki Sesel i dan kriz. Pourtan, lapros gouvernman in enn tre senp: protez stabilite ekonomik, soutenir krwasans, ranforsi finans piblik e kontinyen envestir dan nou dimoun. Dan zis 8 mwan, Prezidan Dokter Patrick Herminie ek United Seychelles in fer plis ki LDS ti fer dan en manda 5 an antye. Sa pa zis progre, sa i en transformasyon. Sak gouvernman i bezwen ganny zize par son rikord. LDS ti promet Seselwa sanzman, me 5 an zot pa'n kapab fer li. Voter in koze dan bwat vote 2025. Lademokrasi in delivre son verdik. E Seselwa in swazir en larout diferan. Se sa ki'n arive. Aprezan, zis mazinen ki 5 an anba leadership United Seychelles i kapab vedir en lekonomi pli for, en sosyete pli zis, ek en lavenir pli briyan pour tou Seselwa. E pli lwen ki sa, sa pa zis konsern ozordi oubyen demen. Sa i en lansman pour prosenn 50 an. En vizyon ki pou anmenn nou pei devan, zenerasyon apre zenerasyon. United Seychelles pa zis pe gouvernen, i pe konstri en fondasyon pour en leritaz ki pou reste. Me sa 5 an ki'n pase la, in deteryore. Fanmir i fas ek fanmir, piti i fas ek papa ek manman. Msye Wavel la, i ti dir zanmen Sesel pou pas ankor dan bann problenm touy dimoun, fer disan koule. Me sa ki nou'n trouve a 5 an, se disan koul fran. Depi dernyen eleksyon, LDS in kontinyen kritik bann polisi gouvernman, ranpli avek negativite pour esey skor pwen politik. LDS i dan en denial total. Zot pwen se ki politikman, Sesel i pli divize ki zanmen. Mwan mon vwar se ki zot bann larogans ki fer sa. Kritik i enportan li, me kritik san solisyon i en danze. Zot prezant problenm, me zero solisyon. Zot retourn avek bann vye style lontan, 1900 e kek, zis pour fer bann political point scoring. Zot kontan fer sa. Zot zwe lo lemosyon Seselwa, Seselwa in fini vwar zot e zot vre kouler, e zot pa ankor pare pour aksepte sa. Laplipar dimoun i konn mwan, mon ti en gran LDS, UO, SNP. Be mwan mon'n fer mon swa ki mon pou siport US. Wi, pandan sa 8 mwan, mon war ki gouvernman in fer, mon'n fer mon bon swa. E mon war ki gouvernman pe fer en bon progre pour sa pei ek son pep tou. E mon ankor pe trust sa process la. Ozordi nou'n fer zis 8 mwan dan gouvernman. 8 mwan, parey zot konn tre byen, i pa ase pour rezoud tou bann problenm ki LDS in kit deryer. Me i ase pour donn en direksyon kler. Nou'n etabli bann priyorite e nou'n delivre lo 90 poursan nou kontra sosyal ki nou ti promet lepep Seselwa pandan premye 100 zour. Sa dan li menm i en gran laviktwar. Me malgre sa, lopozisyon pe esey manipil mon bann parol, kree konfizyon e maske zot lakanmizri. Zot, zot in fail. Nou pa ti ankor ariv lanmwatye en lannen, me nou ti'n deza fini fer plis ki LDS in fer dan 5 an. Ozordi, par egzanp, zot pe fer tapaz lo 10 000 roupi. Kan i kler dan nou manifesto, nou ti dir ki 10 000 roupi pour bann pansyoner pou gradyel e pou vin ver 2029. Nou focus ozordi i lo stabilite ekonomik e lo proteksyon nou pep. Sitiasyon dan lemonn i ankor enserten, me nou reste rezilyan. Nou pou sirmont nenport ki defi ki vin devan nou, si nou reste ini konman en pep. Lepep Seselwa, mon demann zot pour reste ini, reste determinen, e ansanm nou pou kontinyen avanse. Pandan ki Sesel i prepare pour selebre son 50yenm laniverser lendepandans, nou pran en moman pour reflesir lo sa parkour ki'n transform nou zil depi en teritwar kolonyal pour vin en nasyon souveren e fyer. Lendepandans i reprezant en moman determinan e enportan pour nasyon Seselwa. Pour en kantite Seselwa, lendepandans ti plis ki en levennman politik, i ti lakonplisman en rev. En rev ki nou ti kapab pran nou desten dan nou prop lanmen. En rev ki nou kapab pran desizyon lo nou menm pour batir sa Sesel ki nou vwar ozordi. Pour bann ki'n viv sa peryod istorik nou listwar, bann souvenir i ankor fre dan zot memwar. Mon rapel, nou ti pe desann marmay ek en mon vwazen. Ti fer lo nou stadium. Ti en zour swar, mon rapel, nou ti ale, nou debout, kantite dimoun, mon war paviyon monte. Paviyon i desann, nou ti monte. Bann dimoun partou pe kriye, pe kriye, partou pe plere. Pour lendepandans, mon rapel byen, mon ti dan form par dan gard doner ki ti pe fer desann paviyon. E sa parad ki nou ti pe fer ti en silent drill ki premye fwa nou fer sa, sa zour swar. E tou dimoun ti etone, ti vwar nou bat lanmen, bann ki ti kriye, bann ki ti riye. Apre, i fer ou war pour dir sa zour, Seselwa ti zwaye. 50 an pli tar, leritaz nou lendepandans i kontinyen enspir nouvo zenerasyon. Meyer fason pour onor sa ki'n travay e debat pour nou lendepandans, se par travay ansanm e konstri en Sesel pli for pour nou zenerasyon fitir. Bonn fet 50 an lendepandans zot tou. Pour mwan, patriyotizm i vedir kontribye pour mon pei, respekte nou bann lenstitisyon e travay pour ed Sesel progrese. Bonn fet lendepandans zot tou. Ler mon regard nou paviyon, mon santi mon fyer. Lendepandans in donn nou loportinite pour pran nou prop desizyon konman en nasyon. Alors, mon oule swet tou Seselwa en bonn fet lendepandans. Mon pa ti ankor ne ler Sesel ti ganny son lendepandans. Mon apresye tou sakrifis ki nou bann granparan in fer. Lendepandans pour mwan i vedir laliberte, en lidantite konman en pep, en responsabilite. Mon bann frer ek ser Seselwa, bonn fet lendepandans. La ki nou pe al selebre nou zibile lor, nou mazin bann lalit, sakrifis e determinasyon bann ki ti krwar dan en Sesel endepandan. Patriyotizm i plis ki souvenir nou listwar. Patriyotizm se krwar dan nou lavenir, travay dir pour Sesel, anmenn linite e met nou pei Sesel avan nou prop lekor. I vedir rekonnet ki malgre nou diferans politik, nou partaz en sel paviyon, en sel nasyon e en sel desten. 50 an pase, en zenerasyon ti rev en Sesel endepandan. Ozordi i tonm lo nou pour protez sa leritaz e fer Sesel avans devan. La ki nou pe selebre nou stati nasyonal, annou pa zis selebre nou lakonplisman lepase, me annou selebre nou fitir. En nasyon bati lo linite, en lavenir bati lo patriyotizm, en lavenir bati lo solidarite ant nou frer e ser Seselwa. Listwar Sesel pa'n ganny ekri zis par gouvernman, me in ganny ekri par travayer, fanmir, antreprener, peser, ansenyan, etidyan, e sak sitwayen ki krwar dan fitir nou nasyon. Manda United Seychelles i kontinyen, e nou misyon pa'n sanze. Pour konstri en lekonomi ki for, amelyor lavi nou pep e asire ki okenn Seselwa pa ganny kit deryer. Sa proses in konmanse, travay i kontinyen, e ansanm, annou fer Sesel avanse. Viv nou Larepiblik, viv nou lendepandans, viv Sesel. Trust the process, nou frer ek ser a viv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan, i progranm par Seychelles United Movement, SUM. Resaman, i annan bokou koze lo parti SUM an relasyon avek parti US. Sa kot bokou referans in ganny fer avek parti SUM ki'n endorse parti US dan dezyenm round eleksyon. Me nou pou zwenn Msye Francis pour li donn nou son take lo sa pozisyon. Msye Francis, ki ou pwen an relasyon avek sa bokou referans ki'n ganny fer ant SUM e US? Ou konnen, Clive, dan lavi, SUM ti prezant the best manifesto pour lepep. Ti birokrasi dan biznes, me fer sir nou pa kit personn deryer. Me selman lepep Seselwa pa ti ankor pare pour en gouvernman SUM. E nou pa ti sorti dan premye de. Premye de ti LDS avek US. E nou SUM ti bezwen endorse enn sa bann kandida. Nou ti'n fatige ek LDS. Ti'n kas son promes ek lepep pour 5 an. So nou'n dir, annou donn US sa oportinite. Akoz US, ler zot ti vin war SUM, zot dir mwan zot ti kontan nou manifesto. Pour ti birokrasi dan Sesel, Les sa ki anvi travay, travay. Me selman fer sir nou pa kit personn deryer. Fer sir ki nou bann nurse, nou bann teachers, nou bann lapolis, i ganny sa saler, zot ganny sa valer dan sa sosyete. Fer sir ki bann single mothers, zot ganny look after. Zot pa vin dan poverty e viv dan en nasyon bann single mother pou beg dimoun obor semen. E sanmenm sa rezon ki nou kot SUM, nou ti endorse US. Akoz nou ti believe ki US ti annan menm plan pou promot azanda SUM ki nou ti mete dan manifesto. Me epi kote in dereye? Well, nou'n war premye 7 mwan. Nou pa'n war sa promes pe ganny deliver. Annou get en kou bann teachers, bann teachers assistant, bann nurse, bann lapolis. Nou war en ta koze, me selman zot ankor dan menm pozisyon 8 mwan pli tar. E ozordi nou'n war crime in monte. Fer komite, fer konferans, pa pou solve crime. Crime pou ganny solve by nou bann, donn, empower nou bann lapolis. Nou healthcare, empower nou bann nurse, nou bann health workers, empower nou bann teachers. Nou pa kapab ozordi en teacher pe fer tou job, i fini travay lazournen antye lo son de lipye, apre al dan lakour, al dan laboutik Malbar, stack shelf pour li ganny en second income, pour li kapab met manze lo latab son zanfan. Nou, sa bann promes ki'n ganny kase, e sanmenm sa ou war ozordi SUM pou kontinyen be the voice of the people. So, dan en lot mo, ou pe dir ki US pa'n kit zot promes, e pandan 8 mwan, se failures apre failures. Failures apre failures. Nou get en kou dan sa lalwa ki zot ti opoze, nou, nou ti opoz, kot donn militer menm pouvwar ki lapolis. Nou, nou ti koz against that. Zot, zot ti koz against that, e nou ti ekspekte bann premye keksoz zot ti a fer, zot ti a met sa mosyon dan Lasanble. Zot napa mazorite, be met sa dan Lasanble, montre lepep Seselwa ki they were, zot action was there. Zot pa'n fer. E lenformasyon ki nou gannyen, Clive, se ki zot pou gard sa amannman dan Konstitisyon ki militer i annan menm pouvwar ki lapolis. Lot keksoz ki nou ti poz en kantite dan eleksyon. Ozordi, politisyen i ganny pansyon pli bon la, pli ba laz ki mazorite Seselwa. E zot ti koz against that, nou, nou ti koz against that. Mon ti ekspek zot met en mosyon dan Lasanble pour amann sa, ki tou Seselwa i pran son pansyon at the same age. Nou pa war. Ozordi, i annan the many i retire pli vye, and the few i retire pli zenn. So, Msye Francis, mon anvi ou konfirmen ki napa okenn kominikasyon ant leadership SUM avek leadership United Seychelles. Non, at the end of the day, ler nou, nou'n war ki bann promes pour nou improve dan lavi Seselwa, pour nou fer sir ki the many i benefisye dan sa economic prosperity, e nou pa pe war, nou pe war still the few ki pe benefisye, SUM pa kapab sit on the sideline. E sanmenm sa ki ou war ozordi, nou kot SUM, nou kontinyen to be vocal e nou kontinyen reprezant nou bann manm, reprezant lavwa Seselwa. So, donn en pti lankourazman lepep Seselwa lo ou non e parti SUM. Nou, lankourazman, nou pou kontinyen defann nou lavwa e nou pou kontinyen dir ler keksoz i mal, i mal. Si keksoz i byen, nou a dir i byen. Me selman, si keksoz i mal, nou pa pou silent. E nou pa pou reste silent sa ki nou ti endorse. Ozordi, Seselwa i konnen, si ou vin ek en promes, you don't deliver, lepep pou met ou deor. Parey ti fer avek LDS, ti fer promes 2020, i pa'n deliver, lepep i met li deor 2025. US osi, nou pou met li deor 2030. Msye Francis, en lot topik konversasyon ki anler, se sa nouvo Bill ki pe al devan Lasanble konsernan SBC. Bokou deba in ganny fer, e ki pozisyon SUM lo sa Bill ki pe al devan Lasanble? Nou, nou pozisyon is very clear, e nou'n fer sa lo nou social media, akoz nou pa tro ganny access pour nou fer interview ek SBC. Ozordi, nou believe ki we going backwards. Ozordi, Vis Prezidan in dir dan Lasanble, nou pa kapab trust Prezidan. Akoz Prezidan i en politisyen. Li ki'n dir sa. Me selman ozordi, zot pe amann Bill SBC pour donn tou pouvwar dan lanmen Prezidan. Me eski ou krwar ki sa i en pozisyon ki US pe fer pour kontrol zournalis, ki en pilye nou lademokrasi, pour zot kapab vann zot azanda? Well, nou'n war ozordi, sa administrasyon pa kontan ganny kritike. Nou'n war sa zafer ek nou pa ek nou, nou'n retournen. E la menm la, sa dan son kongre, in dir, ek Sesel pa ek Sesel. Savedir si ou criticize administrasyon US, ou pa kontan Sesel. E pour zot, zot le kontrol SBC, ki zot fer sir ki SBC tou le swar i pas zot mesaz only. Okenn dimoun ki annan en diferan lopinyon, son mesaz pa pou ganny pase. E ozordi, la nou annan sa progranm politik ki tou le mwan nou ganny en pti 12 minit. Mon garanti ou, eventually, zot pou dir nou zot pou koup sa. Dan ou larepons, ou'n koz lo en quote ki Prezidan ti dir dan 39yenm Kongre SPUP, SPPF, US, Maison du Peuple. Mwan, quote ki ti dir, pozisyon ek nou pa ek nou nepli egziste. Konmela nou pe koz ek Sesel, pa ek Sesel. Bann ki pa ek Sesel pou dezorme bezwen fer fas ek lakoler sa pep e apre pa kriy viktimizasyon. Pour mwan, sa i en move quote e i montre en pe larogans parti US, SPPF. Eski zot mantalite i ankor la pour zot viktimiz dimoun? Ou konnen, nou bezwen konmans lo son enn quote. Pa gel viktimizasyon. Savedir, Prezidan in fini dir nou i annan viktimizasyon. Akoz i dir ou pa gel viktimizasyon, savedir dir ou koumsa, si ou opoz son gouvernman, si ou opoz son polisi, ou pou ganny viktimize. Akoz li in fini dir ou li i pe, konnen dan China ki nou, the president is Chinese. Larisi osi, the Putin is Russia. So, si ou kritik Putin, ou kritik the rule of China, ou pe kritik China, oubyen ou pe kritik Russia. Mon konnen in al vizit sa de pei, mon pa konnen prezan se sa ki'n aprann laba. Mwan, mon ti ekspekte pour li retourn dan sa de pei, aprann ki mannyer pour transform sa pei, anmenn ekonomik prosperite pour sa pei, ki fer sir tou Seselwa i viv dan zwa de viv dan sa pei. Me selman ki'n aprann? In aprann ki mannyer pour anmenn sa divizyon dan sa pei. Ozordi, Clive, nou pe selebre 50 an lendepandans. Instead pour nou progres forward, ou a krwar 50 an i vin sa benchmark pour nou go backwards. Savedir, Prezidan in fini dir nou dan son manda, viktimizasyon i son number one priority. Dan dot mo, ou pe esey dir nou ki Sesel pe retourn ver ladiktatir ankor? Wi, be ler ou annan sa kalite mantalite ki my way or the highway, i diktater sa. E li in fini dir ou, either my way or the highway, e ki nou pou konmans ganny war, nou pou ganny Seselwa pou ganny deporte. Ozordi, mon fek koz ek en very well qualified Seselwa, ki i ti'n partisip dan eleksyon li osi, me i dir mwan laport i fermen partou, e i pe al overseas pour li rod en plas travay. 7 mwan dan sa administrasyon, Seselwa pe konmans war ki zot laport in fermen e ki napa oportinite dan sa pei pour zot. Mon dakor avek ou larepons kot ou'n dir ki 7 mwan dan sa ladministrasyon. Si 7 mwan dimoun i konmans santi the wrath of SPPF US, kote ou war Sesel pe ale ankor dan sa 4 mwan edmi? Ou konnen, kote nou war nou pe ale, se senp sa ki nou, nou bezwen kontinyen to be the voice pour lepep. Akoz si nou pa vin the voice pour lepep, Sesel will end up parey nou war dan bann lezot Caribbean, a failed state. Akoz dan sa lemonn ki nou viv ozordi, diktater napa lespas pour diktater. E mon ti pas en mesaz pour Prezidan Herminie. Mon dir in ganny elekte dan en sistenm demokrasi. Embrace demokrasi. E serve the people. E people i a elekte ou. Me si ou fail the people, the people will vote you out. Msye Francis, pour nou konklir, nou pe al selebre nou 50 an lendepandans. Ou mesaz lendepandans kan nou ganny sa loportinite pour dir pep Seselwa, lo ou non e non SUM? Nou, nou mesaz lo mon non ek non SUM, se ki nou bezwen fyer ki nou'n ariv 50 an. Me selman, this is not the end of our journey. It is the beginning of journey pour Sesel. E mwan, mon hope for the next 50 years, se ki nou Seselwa i kapab sorti dan this struggle daily life e annan prosperity. Nou en pti popilasyon nou. Me selman nou en popilasyon that's been blessed. Bondye in bless Sesel. Me selman the problem is, nou bann leaders in the past napa sa vizyon pour anmenn sa pei forward. Me mwan, mon hope ki Seselwa i a kontinyen siport SUM, siport mwan, e nou ava anmenn sa vizyon, ki nou ava annan prosperite pour tou Seselwa, e nou a fini ek sa lafen, ek nou pa ek nou, kontan Sesel, pa kontan Sesel. Akoz tou Seselwa ki ne lo sa later, i kontan Sesel. Frer ek ser Seselwa, nou'n tann Msye Francis, E pwen for ki sorti ladan, lespwar i reste ver en sel parti, se parti SUM, anba gidans Msye Marco Francis. Bonswar. Sa ti progranm par Seychelles United Movement, SUM. Aprezan, i progranm par Seychelles People's National Movement, SPNM. Ser, frer, lepep Seselwa, ankor enn fwa byenveni pour lot progranm SPNM. Ozordi i fer mwan en gran plezir pour adres zot alokazyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Le 29 Zen 1976, Sesel ti ofisyelman ganny son lendepandans pour sorti anba en koloni Angle pour vin ofisyelman en pei endepandan. Le 5 Zen 1977, sitiasyon ti sanze vitman. Sesel ti sorti dan en pei miltiparti e ti vin vitman en pei parti inik. Anba Prezidan René, Sesel ti etabli en fondasyon. Me malerezman, avek bokou lezot keksoz osi ki'n pase, parey nou'n vwar dan TRNUC. Devlopman in kontinyen avek plizyer bann lezot dirizan ki'n vini pour ede bati Sesel e anmenn li kot i ete ozordi. Ozordi, bokou nou i fyer nou lidantite e bokou nou i fyer pour ganny apele en Seselwa. Nou fyer letan nou get nou lakonplisman e sa ki nou pei in akonpli pandan sa dernyen 50 an. Neanmwen, Sesel osi pe fer fas avek enn de bann defi serye. Enn bann defi pli serye, se lepidemi drog ki pe pran plas dan nou pei. Bokou nou bann zenn, statistik in dir apepre 10% nou popilasyon i war zot pyeze dan sitiasyon drog. E sitiasyon pe vin deplizanpli enkyetan. Frer ek ser Seselwa, konsern ki mwan mon annan, ki mon le met devan ozordi, se problenm drog ki nou annan dan nou pei, e osi espesyalman ki nou annan lo Praslin, kot nou pe war drog pe filtre partou dan nou kominote, dan bann landrwa rezidansyel, kot bokou sitwayen pe viv dan lafreyer, kot nivo krim in ogmante, vol in ogmante, bann dimoun ni menm kit zot po fler deor, i annan landrwa zot pa kapab kite. E nou war lotorite pa pe pran sa size o serye. Pour sa mon pe dir akoz i annan lensidan ki'n deza arive, kot mwan personnelman mon'n deza call bann lotorite konsernen pour fer get en landrwa kot drog ti'n vreman napa kontrol. E nou ti vwar kot ler dimoun i sorti lo geto, zot vini, zot vin kot mwan, zot dir mwan, mwan ki'n call akoz zot pe vann drog laba. E pour sa i vreman enkyetan. E i anmenn lafreyer pour lezot dimoun kekfwa ki ti ava anvi vin devan pour met zot pwen, zot konsern devan. Mon pe demann en lapel irzans ki gouvernman i pran en ka serye, espesyalman dan bann landrwa rezidansyel, pour dimoun reganny zot lape, kapab dormi byen aswar. Se espesyalman lo Praslin pe demande ki sa i ganny fer pli vit posib pour kapab met en lord e lape avek sa bann landrwa kot pe vann drog. Se pour sa rezon ki SPNM i dir nou satisfe ki gouvernman in etabli en lazans nasyonal pour drog. Me SPNM osi eksprim serten konsern. Enn konsern SPNM pour sa lazans se zot iminite. Sa i parey ou'n donn zot en kart blans pour menm abiz drwa sitwayen mannyer zot anvi. E sa i fer li vin pli pir, lefe ki sitwayen pa pou kapab menm filme zot letan zot fer zot travay. SPNM i konsernen avek sa. Fodre annan en sistenm pour zot kapab rann kont pour bann keksoz ki zot fer. Dezyenm konsern SPNM se zot anonimite. SPNM i konpran pour dir ser louvraz parey i met zot lavi an risk e menm lavi zot fanmir. SPNM i dakor ki annan serten lalwa ki protez zot e zot fanmir. Me SPNM i konsernen. Lefe ki zot pou deal avek piblik, i enportan ki annan en fason, menm si zot maske, pour kapab idantifye zot par en nimero oubyen menm par en badge. E SPNM osi egzize ki menm body cam osi i merit ganny servi letan zot loperasyon i ganny fer. Sa i pou fer li garanti ki zot toultan kapab rann kont pour okenn atrosite ekstrenm ki pran plas avek okenn sitwayen Seselwa. Trwazyenm konsern SPNM, se ki nou apel intrusive surveillance. Sa i vedir zot kapab ganny akse avek tou keksoz dizital, elektronik, pour fer zot sirveyans mannyer zot anvi. SPNM i dakor si sa bann keksoz i ganny servi pour vreman fer larestasyon e met en fren avek tranzaksyon trafik drog ilegal. Me SPNM i osi konsernen ki sa menm sistenm i kapab ganny servi pour osi fer sirveyans lo nenport dimoun ki gouvernman i apel lennmi Sesel oubyen ki'n senpleman deklar konman lennmi sa pei. Katriyenm konsern SPNM lo sa lazans se ki i raport direkteman avek Prezidan. Dan lepase, nou'n konn bokou zistwar ki'n arive avek sa. Bokou fwa, letan bann lazan ki ti deal avek drog ti pe esey fer zot travay pour aret serten endividi, zot in ganny call pour sorti lo propriyete e les sa bann endividi trankil. Sa i en keksoz tre komen ki menm bokou bann dimoun ki travay dan sa bann lafors in dir e temwanyen. SPNM i konsernen ki sa menm patern pou kontinyen. SPNM ti a swete vwar ki sa bann dimoun ti raport direkteman avek Komisyoner de Polis pour asire ki tou dimoun i ganny trete parey, e si ou pe fer okenn biznes ilegal ki politik oubyen ou lyen avek gouvernman pa zanmen protez ou. En lot konsern SPNM a lokazyon 50yenm laniverser lendepandans, se en statement ki Prezidan Larepiblik in fer konman dirizan parti o pouvwar. Ozordi dan Sesel, nou nepli koz ek nou pa ek nou. Ozordi nou pe koz ek Sesel pa ek Sesel. Bann ki pa ek Sesel, dezormen pou bezwen fer fas ek lakoler sa pep e apre pa kriy viktimizasyon. Sa statement kot in deklar tou bann dimoun ki pa neseserman siport son parti konman lennmi Sesel i tre grav. Aktyelman SPNM nou deteste e nou renons bann tel alegasyon. Si ozordi nou'n vin dan politik, se pirman pour en konsern pour nou pei. Nou santi ki lefe ki Prezidan pe deklar tou bann dimoun ki pa siport son parti konman lennmi Sesel i tre danzere. E se sa menm fason panse ki nou ti vwar ti ganny servi dan parti inik. I annan serten dimoun i ganny deklare konman lennmi Sesel, lennmi Leta, e bokou zot in mor e menm disparet. SPNM i vwar sa tre malere, espesyalman ozordi letan nou pe viv dan en sistenm miltiparti. En sistenm kot i normal pour nou annan en lopinyon ki difere. Aktyelman nou'n vini konman en sistenm check and balances pour asire ki gouvernman i vreman fer son louvraz byen e fer sa ki bezwen fer pour benefis sa pep. En konsern ki nou annan se leta divizyon dan nou pei. Ozordi divizyon pe vin de plizanpli pli serye. Nou konnen ki parti politik pa pe ede, me i enportan pour Sef Deta kontinyelman fer zefor pour inifye sa pep. SPNM osi a lokazyon i fer en promes pour travay dan lentere Sesel e dan lentere Seselwa. Nou osi fer en ve e nou deklare ki bann levennman ki'n arive an parti inik pa pou zanmen repet ankor dan nou pei. E SPNM i fer sir ki pou vin en lavwa pour denons okenn bann aksyon parey e ki zanmen Sesel i retourn ankor dan sa sitiasyon kot i ti ete avan. Miltiparti i vedir diferan lopinyon e i legal e normal pour annan en tel lopinyon. Aktyelman nou kontinyelman ankouraz plis dimoun pour partisipe akoz ansanm nou kapab fer Sesel al bokou plis an avan. SPNM pour sa nasyon, pour sa 50yenm laniverser lendepandans, se ki vreman sa pei en pei ini. Se ki vreman diferan kouler nou kapab travay ansanm pour avans sa pei devan. Nou ansanm pour en sel nasyon. Nou ansanm pour en sel Sesel. Si i tonbe, nou tou nou tonbe. E si i leve, i al an avan, nou tou nou bouze e benefisye avek bann benefis ki vin avek. Som 33 verse 12, i dir, "Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance." A lokazyon 50 an laniverser lendepandans, mon swet tou Seselwa ki Sesel ou an deor Sesel en bonn fet. Nou pa zis fet pour anmize, pour bwar, me selman annou osi fer en pe refleksyon kot nou sorti, kot nou'n arive e kot nou ti a swete war nou dan sa prosen 5 an. Mon priye ki Bondye i protez nou, i gard nou e i beni nou, e ki nou lizye i ava ouver pour nou kapab vwar latak nou oponan, nou lennmi, e osi ki nou ava kapab sirmont tou defayans, tou defi ki nou fer fas avek, dan lanmour, dan lape e dan linite. E pour sa osi, mon ti a swet tou pep Seselwa en bonn fet 50 an lendepandans. E nou swe, se nou priye ki Seselwa i a kontinyen viv dan linite, dan lape, dan lazwa, dan lanmour. Ki sa gouvernman ki o pouvwar i ava rod en fason pour anmenn lanmour, lape, kot i pa kree divizyon dan sa pep. E mon swet zot tou pas en bonn fet. Mon anvi sezi lokazyon pour swet tou Seselwa e tou dimoun ki dan Sesel en meyer 50yenm laniverser lendepandans. Zwaye lafet lendepandans Sesel e tou Seselwa. Mersi e orevwar. Happy 50th Independence Day, Seychelles! Sa ti progranm par Seychelles People's National Movement, SPNM. Aprezan, i progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Le 29 Zen 1976, en nasyon ti ne. Ti en moman ranpli ek laglwar, en moman lafyerte pour tou Seselwa. Kot pour premye fwa, nou ti flot nou premye paviyon. Orevwar Union Jack, ou ale, bokou leker isi deryer pe kase. Sa ki pe monte i a sifizan pour nou konsole. Nou pti pei, nou pou fer mannyer pour li pa tonbe. Sa ki ti la e sa ki ankor vivan ozordi, i ankor vivid dan zot memwar. Atraver nou progranm, nou pou antann bann diferan temwannyaz lo ki mannyer ti ete pandan sa sapit nou listwar. Mon papa ti en siporter Msye Mancham. Ofet, i ti dan sa gouvernman koalisyon, me i ti annan sa lafreyer, sa lafreyer ki France Albert René pa ti senser. Mon sipoze i montre ki mon papa ti annan rezon, akoz zis 11 mwan apre ki nou ganny nou lendepandans, koalisyon i ganny formen, France Albert René ti fer sa koudeta. E sa koudeta, mon pa bezwen koz lo la bokou, nou'n ekout TRNUC, nou'n realize ki maler in anmennen pour nou pei. France Albert René ti anvoy James Alix Michel kot mon lakaz pour vin pran papa, mon papa, fors li al koze lo Radio Sesel. Ler i ti ariv kot Radio Sesel, France Albert René ti la, e i dir ek li, ou bann siporter, ou bann gran aktivis pe konmans proteste Anse Boileau. E toudswit in per pour zot, in fer li konpran ki keksoz i kapab arive ek ou bann aktivis si zot pa tourn dan zot lakaz. Prezan, i prezant mon papa en let ki li, France Albert René in ekri, i dir ek li, lir sa let, koumsa ou bann aktivis, ou bann siporter, i ava tourn kot zot. Msye Mancham ti kontan vin dan nou, i kontan vin vwayaze, i ti kontan vwayaze, i plant en pye bannann, vwayaze. Albert René i plant en pye tir kouyon. Be nou la, letan nou ankor zenn, ou pa manz sa dan latet byen, ki Albert i le fer. Zis Gil, en zour i vini, i dir ek li, i dir, Msye Mancham kot biro, i dir, Mancham, zot tann fizi? Msye Mancham i dir li, non, pe touy lapen. La apre Albert i fer en koudeta kont Msye René. La menm ler i fini fer koudeta la, tou dimoun, i ferm tou sa bann dimoun dan en kazye la, li ki la. La i deklar sa pei one party state, i fer sa ki li i oule ek sa pei, mannyer li i oule. Par deryer sa lazwa, sa lakontantman, ti annan bokou lensertitid. Lensertitid akoz mefyans ki bokou dimoun ti annan dan en zonm, e zot ti annan rezon. Akoz zis 11 mwan pli tar, i ti aras nou, sa zenn nasyon, sa vre laliberte ki ti vin avek nou lendepandans. E a sa moman la, nou'n realize 100% dan ki direksyon Sesel pe ale. Sa pei isi in gate, mwan mon dir ou fran. I annan Albert René, i annan Bom Ritchie, i annan Pepe, i annan Auguste Philibert Louis, mon konn zot byen bann boug. Ou dakor, mon konn zot. Ler Guy Morel i dir li, i dir Albert, i dir ou'n al Mitterrand la, ou'n vini, annou travay byen ek nou pep, demen nou pep, ler nou a mor, i a kontan nou. Li pa'n zanmen tann sa. Albert ti annan prensip zis pour li, li. Apre, en fwa mon ale, mon ekout li byen, mon dir, mon ale, bann nou al ekout li Laplenn. E Msye Robert Confait, i dir ek mwan, mon al ekout li. Granpa osi, mon al ekout Albert ki pe dir ozordi, so, mon ale. Nou al deryer, ti annan gran pye dan lavil, nou ekout li byen. I dir, Seselwa pou touzour. Mon dir, be, prezan granpa i dir, be kwa? Be nou sorti, nou ale. Paradise Reaped, en memwar ki ti ganny ekri par Sir James Mancham an 1983, kot i ti rakonte ki mannyer Sesel ti sorti dan en nasyon ini dan lape atraver nou lendepandans ver en sistenm kominis diktatir. E apartir sa, Sesel pa'n zanmen parey. Me apre pei zanmen in deza tonm dan mon faver. Dan mon faver, zanmen in deza tonbe a pei. Sa be tro bokou kriyote. Kriyote. Ou ankor zenn ou. Ou pa'n trouve bann keksoz. Si sa gouvernman i fer, konmsi i fer en fot la, get li byen, pei pou tourn parey one party state parey Albert. Konman en zenn, menm si mon pa'n war zour lendepandans, me selman mon'n war pour dir sa ti en moman dan listwar ki Sesel in debout lo son de lipye. I ti'n pare pour debout lo son de lipye. In annan bokou atrosite apre sa, ki nou pa kapab kasyet, nou pa kapab dir pa'n arive, e sa bann dimoun ki responsab i la ozordi. E pour 50 an lendepandans ki nou pe selebre sa lannen, i malere ki nou pe war pour dir Seselwa pe perdi en pe son lendepandans. Nou pe war pour dir gouvernman aktyel pe met lanmen lo bokou lenstitisyon ki sipoze endepandan pour benefis nou pei, me selman pe ganny micromanage par en gouvernman ki pa konnen ki pe fer. E pour mwan, mon sagren ki nou pe selebre 50 an nou lendepandans, me selman nou war pour dir sa lendepandans, sa laliberte ki ti dan lanmen Seselwa pe ganny retire. I napa sa zwa de viv parey nou ti ete lontan. Zwa de viv ki mank nou. Napa nanryen ki gou. Ki sa, ki ou pral gete lendepandans la? Be la nou an avan la, an avan i koumsa. E annan dimoun i ava dir ou, be 50 an apre, 50 an apre, nou kapab krwar pour dir nou annan en gouvernman, en prezidan menm, ki openly dir pour dir i en kominis. Wi, mon kominis. OK? Akoz sa bann prensip, mon krwar ladan e mon fer sir i ganny enplimante. Si sa i vreman en semen 50 an pour nou al retonm dan menm sitiasyon ki 1977, i vreman en keksoz enkrwayab. Mwan zis de boug ki mwan mon war ki'n anmenn lademokrasi dan pei. Zis de dimoun lademokrasi, Mancham avek Ramkalawan. In tir zot dan en trou, in met ou anler. In tir ou dan trou, in met ou anler. La, olye anmenn en pei ki bon, i vin ek enn, mon pa konnen sa boug ki le. Me Seselwa pa le krwar, zot a, demen mon mor, mon a trouve. Sa boug i konnen ki vin rode la li, i vin son gro pansyon. Ekout mwan byen, i vin son pansyon, i vin son gro lapey, i met son tonton, son neve, son ser, son bofrer, tousala dan gro gro plas. Ou ganny en gro plas sa msye ou? Non. Ou ganny ou? Pa ou pa ganny. Ou pa ek li. La mon pou ganny pase sa msye? Mon pa ek li. Ou napa leker imen. Se tou mon kapab dir, ou napa leker imen. An 2020, 2025, mon ti kapab dir mon ti lib. Me selman la, konman 2025, 26 la, bon, nanryen nou pe fer la nou. Konmela napa nanryen pour fer. Pa bon konmela. La ou ankor zenn, madanm ankor zenn, ou pe demann ou lekor kestyon, kot ou pe ale, kote nou pe ale la? Annou pa les lebra tonbe. Menm si zot pe anmenn sa bann menm keksoz ki ti arive, sa bann menm lalwa ki ti an plas bann letan koudeta, annou pa per. Nou napa nanryen pour nou per. Me okontrer, annou konbat kont zot. Annou sorti pli byen, annou sorti pli for. Mon pli for ki zanmen la, en. No matter what, mon pli for ki zanmen. I can feel the morning sunlight. I can smell the newborn hay. I can hear God's voices calling on my golden skylight way. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. No one can take my freedom away. 50 an pase, mon ti en zenn garson 15 an. Mon ankor rapel konmsi ozordi, pe asize dan stadium, pe swiv sa seremoni letan nou ti pran lendepandans. E konman en zenn onm, mwan osi tou mon ti krwar dan devlopman nou pei. Mon ti krwar ki nou pe rod progre, nou pe rod sa ki byen. E ozordi, letan nou regard an aryer, espesyalman letan mon tann bann dimoun pe dir ki se SPUP ki ti rod lendepandans, i annan en keksoz ki vin dan mon lespri. SPUP pa ti pe rod lendepandans pour en meyer Sesel. Msye René ti pe senpleman rod lendepandans pour li kapab pran pouvwar avek Msye Mancham. E se egzakteman sa ki ti arive 11 mwan apre lendepandans. Msye René ti fer en koudeta e apre sa, i ti vin en diktater, i ti koup tou drwa laliberte pour tou Seselwa, ferm tou parti politik. Alor, 50 an pli tar, kestyon ki nou bezwen demande, e la mon pran parol Per Aubrey Pontnoy. Eski se lendepandans nou pei ki nou devret pe met lanfaz lo la, oubyen eski nou pep i vreman lib? Nou pep ozordi pa lib. Ozordi, sa gouvernman pe pas tou kalite lalwa ki pe anvair nou laliberte, ki pe anvair nou privacy, ki pe anpes nou viv konman sa pep ki kapab vreman epanouir. Alor, letan nou pe selebre 50 an, annou mazinen ki sakenn antre nou, nou annan nouvo responsabilite pour nou vreman fer nou pep vin lib e pour ki nou pei i vreman en pei endepandan. Kouraz a tou Seselwa. Ansanm, annou mars lo sa semen kot nou ava santi nou vreman alez e dan lape dan nou zoli Sesel. Bonn fet lendepandans e bon kouraz dan tou sa ki zot fer. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Sa ti progranm Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Aprezan, i progranm par Parti Laliberte, IBT. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, laliberte remet lespwar dan nou. Frer, ser Seselwa, byenveni ankor enn fwa pour nou forum lo platform Parti Laliberte. E dan sa segment la, nou pe regard en pe lo nou bann zil. Nou ti dir zot dernyen fwa ki nou pe fer en bilan lo nou bann zil. Nou anvi konnen ki'n arive lo nou bann zil, lekel ki own sa bann zil, e lekel ki pe benefisye, kote larzan pe ganny peye, etsetera, etsetera. Ler nou get dokiman, dokiman legal, la bann keksoz, sa tranzaksyon lo sa resort, i annan serten keksoz ki pa balanse. Eksplik nou en pe. Konsernan ki vreman malere, ler nou pe fer en pe resers, nou'n al kot Registrar, pour nou konn realite ki arive, akoz nou pa kapab zis ekout ki dimoun i dir nou. Dan kot Registrar nou war de dokiman. Akoz nou, nou ti tande dan lepase, serten roupi, serten roupi ek en parti politik dan opozisyon, mon krwar lannen 95, 2000, 2010, 1 roupi Sainte Anne, 1 roupi Sainte Anne, bann keksoz, zot fer politik lo la. Me sa parti ki ti fer, ti pe koz lo la, in vin o pouvwar pandan 5 an, mon pa'n tann li koz lo la ditou. E ou kapab dir, in fail nou. I pa'n adres sa ditou, ditou, ditou. Me selman ler ti dan lopozisyon, i ti pe koz sa. E tou Seselwa in tande, Sainte Anne 1 roupi. Be nou, nou'n fer en pa devan, nou'n al kot Registrar pour al rod lenformasyon lo sa zil, e nou pou fer parey lo tou zil, nou pou fer parey. Ki nou'n war, se an le 6 Zilyet, ki nou war i annan en dokiman, en lis ki ti ganny fer, sa ti ganny prepare par en Laura Valabhji. Wi, an 2001, i ti ganny sinyen le 6 Zilyet, agreement, le 6 Zilyet 2001. I ti ganny prepare par en avoka, Laura Valabhji, ki Msye Morgan, Joel Morgan, a letan ti Principal Secretary of the Ministry of Land and Habitat, i ti sinyen, i ti fer en tranzaksyon, li ki ti fer tranzaksyon pour lease sa bout, pa zil antye, en bout sa zil, i paret mwan sa bout sa zil, i sa bout kot i annan sa lotel lo la. I apepre petet 3 a 5 poursan, 3 a 5 poursan later ki annan lo sa zil, bann bout plat la. E i ti ganny lease pour 1 roupi, 99 an, 99 years. OK? Gouvernman ti lease sa avek en nonmen lo la, Francis Savy, avek en Graham Bex. E i ti ganny lease sa le 6 Zilyet avek zot pour 1 roupi, 99 an. E zis apre sa, sa bann dimoun ki ti siny sa lease la, le 6 Zilyet, i annan en lot dokiman ki ti ganny fer par en msye, en avoka, Msye Francis Chansam, i ti fer sublease, e apre sa, le 16 Zilyet, i vedir 6 zour apre, 6 zour apre, ti annan en sublease ki sa bann dimoun ki ti'n lease sa later pour 1 roupi, i ti sublease sa later avek en lakonpannyen ki apel Saint Anne Resort. OK? E zot sa bann dimoun ki ti lease sa pour 1 roupi, Msye Savy avek Msye Graham, li, zot ti apel, zot lakonpannyen ti apel Indian Ocean Resort Limited. Zot, zot ti sublease apre 6 zour, apre 6 zour zot ti sublease pour 250 000 dolar par lannen. 250 000 dolar par lannen. E nou, nou kestyon, nou, nou kestyon dan Parti Laliberte, akoz sa? Akoz sa tranzaksyon parey? Eski gouvernman, si ti annan en deal ki ti pe arive, i annan bann dimoun etranze in vini, in le en bout later lo Sainte Anne, in le fer devlopman lotel, be gouvernman li, i pa kapab deal ek sa bann dimoun, fer en lease ek sa bann dimoun? Akoz gouvernman i bezwen 6 zour avan fer en dokiman pour 1 roupi 99 an avek en endividi, apre li sa endividi, apre 6 zour, i ale, i lease, sublease li pour 250 000 dolar par lannen. Alor nou pe demande, be gouvernman Sesel pa kontan ler i ganny larzan? Akoz i bezwen donn en dimoun, en endividi larzan, me i pa vin dan kof gouvernman? This is our question, OK? Sa i bann dokiman anrezistre ki nou'n tire kot Registrar. Alright? E in ganny sinyen, in ganny stanpe, everything. E la mon pou demann Msye Joel Morgan, akoz li ki'n lease sa. Eski, be sa pa en zwe sa, pa en koripsyon sa? Konman sa bann dimoun la in egziste zis 6 zour apre? Ou konpran mwan? Eski pa en koripsyon la, pa en vre koripsyon ki nou pe koz lo la? Right? Akoz ki gouvernman li pa'n anmas sa larzan, Msye Morgan? Bon, be sublease, be lease li pour 1 roupi 99 years, apre, 6 zour apre, sa bann dimoun i sublease li pour 250 000 dolar tou le lannen. E nou pa pe zis demann Msye Morgan, nou pe demann ACCS, Madanm May De Silva, se en keksoz ki ou bezwen get ladan, madanm. E sa bann keksoz ki nou bezwen get ladan pour Sesel, pour nou fer sir bann sitiasyon koripsyon parey i nepli egziste, akoz sa, bon pe letan i egziste. Regard ladan en kou, si vreman, si en koripsyon ou pa en koripsyon, e si sa bann larzan i devret ganny remet dan kof gouvernman ek son lentere, e sa mesaz ki nou pe anvoye. Right? Wi, ki mon ti pe al dir, i annan keksoz, konmsi mon ti pou azoute ki Msye Padayachy pe dir. Par egzanp, sa 5 an ki'n pase, annou fer li kler. Ou napa en lakaz ou, ou ale ou demann housing en lakaz. Housing i donn ou en lakaz li. Tou letan ou napa lakaz ou, i donn ou en lakaz li. Ou le dir mwan la ou ganny lakaz ou pou esper 5 an pour ou met meb ladan? Ouswa konman ou ganny lakaz ou ale ou met meb ladan? Be non, be ou le dir mwan bann dimoun, tou sa letan, i annan 30 an in lager pour met vin lo pouvwar. Bondye i beni zot vin lo pouvwar. Mannyer mon pe gete, kekfwa zot ti dir pa ti ankor pare pour zot konmans fer sa bann inquiry, pour rode isi, pour rod laba. Be Emily kanmenm monte, pa'n esper 5 an li. Egzakteman. Emily kanmenm monte, e ki'n konmans fouye menm, e pe konmans fouye menm. Non, be akoz, si Prezidan Herminie pe fer sa, se akoz son lentansyon petet i en pti pe pli kler. I hope so. Akoz defwa ler ou pa anvi anmenn en keksoz devan, fer ou kanmarad ganny atrape, se akoz ou pe protez ou lekor, petet sa enn avan li, in prefere protez son lekor, pa atak son bann dalon pour li ganny proteze. Be san realize pour dir pou pe vin enn. Be non, i pa pe protez son lekor la. Be i pa pe, i krwar i pe protez son lekor. Be la son bann dalon kot i ete la, li. Son bann, be i pe vini dousman, dousman. Son dalon pe manz kavya, li kot i pou ete. Sa i montre ankor dan Sesel, parey bann assets, nou bezwen en nouvo sistenm gouvernans e osi parfwa en nouvo sistenm accountability. E i pa en zwe akoz i Leta e osi ozordi nou bezwen osi en serten kapital pour fer lekol, pour fer ledikasyon lo en nivo enternasyonal. Nou bezwen larzan pour fer ankor plis lozman, lakaz, osi bezwen later. E mon krwar ler nou fer en pli diversifikasyon, savedir nou pa zis konsantre lo Mahé, Praslin, La Digue. Petet en keksoz ki ase entelizan pour nou gete ki mannyer nou kapab expand osi nou popilasyon lo plizyer zil. Akoz i annan petet dimoun ki montre entere pour travay, pour invest, pour viv lo en lot zil. La dan sa ka, larzan, dan plas plis larzan antre dan kof gouvernman pour fer lakaz, pour fer lekol, pour fer bann lenfrastriktir, larzan al dan pos en endividi. OK? Sanmenm sa ki nou ti dir lot fwa, pour dir Sesel napa prens, Sesel napa de repiblik. Sa zil, sa bann zil, i pour nou, i pour tou Seselwa. OK? Nou tou nou bezwen benefisye avek. Alor, si Msye Morgan, konman Principal Secretary dan gouvernman, in siny sa dokiman, i bezwen eksplike akoz. I bezwen eksplike akoz in siny sa dokiman. Akoz sa dokiman pa ti ganny siny direkteman avek envestiser, me 6 zour apre, OK, in fini fer en deal ek envestiser. I annan keksoz pa balanse. I annan en demagozi, eskiz mwan, i annan en demagozi ki fodre ganny investigated. Msye Padayachy, to round up. Well, mwan, mon pou dir, mon pou anvoy en lapel pour Msye Herminie, li ki prezidan aktyelman la, i annan en bon lantant avek gouvernman Moris, Msye Ramgoolam. I annan bann zot pe konmans sov Moris la, ler ou nonm Moris. I annan bann boug ki'n fer koripsyon Sesel, pe konmans sov Moris. E mwan, mon krwar pour dir i devret regard ladan, si fodre call lo zot, pour zot vin zize Sesel, apre ki Madanm May de Silva i ouver bann file, akoz nou'n koz lo serten bann lezot keksoz avan. I ouver bann file ki bann koripsyon ki'n pase, e mwan, mon pou demann ek Msye Herminie si fodre call lo zot, fer gouvernman Moris deport zot isi. Zot devret vin dan minot or whatsoever, vin atenn lakour pour sa bann keksoz, akoz i annan bann koripsyon ki'n arive. E nou, Seselwa i konnen. Nou, nou konnen. Alor, sa en mesaz ki mon anvoye pour government of the day. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, laliberte remet lespwar dan. Sa ti progranm par Parti Laliberte, IBT. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan lord swivan: United Seychelles, US, Seychelles United Movement, SUM, Seychelles People's National Movement, SPNM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Parti Laliberte, IBT.